Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy garach. Jeśli widzieliście już jakieś moje przepisy na ciasta i desery, mogliście zauważyć, że jestem wielkim fanem wanilii. Pasta, ekstrakt czy cukier pojawiają się niemal w każdym przepisie. Dlatego dzisiaj pokażę Wam 3 domowe sposoby na te proste dodatki, bez których nie wyobrażam sobie pieczenia. Jak zawsze zachęcam do zostawiania łapki w górę i subskrypcji. Przy okazji napiszcie, bez jakiego smaku nie wyobrażacie sobie deserów i ciast. Zapraszam Was na film i biorę się do roboty. Przygotowanie naszych waniliowych przypraw zaczynam od tej, która wymaga najwięcej czasu, ale niekoniecznie pracy, czyli ekstraktu waniliowego. 10 lasek wanilii nacinam wzdłuż mniej więcej do 3/4 długości. Nie wyciągam z nich ziarenek, wystarczy, że płyn będzie miał do nich dostęp. Nacięte laski wanilii przekładam do litrowego naczynia. U mnie jest to dokładnie umyta butelka po oliwie z oliwek, ale świetnie sprawdzi się też zwykły słoik lub inne szczelnie zamykane naczynie, które z czystym sumieniem możecie odstawić na 2 miesiące. Laski wanilii zalewam litrem wódki, szczelnie zamykam i odstawiam w ciemne miejsce na 6-8 tygodni. W tym czasie mniej więcej 2 razy w tygodniu mieszam zawartość butelki. Dzięki temu smak i aromat wanilii równo rozprowadzą się w płynie. Po 2 miesiącach możecie zlać ekstrakt do osobnego naczynia, ponownie zalać laski wanilii taką samą ilością alkoholu i znowu odstawić na 8 tygodni. W ten sposób z 10 lasek uzyskacie 2 litry ekstraktu. Kolejną przyprawą jest bardzo prosty w przygotowaniu cukier waniliowy. 5 lasek wanilii przecinam na pół, a następnie wyciągam z nich ziarenka tępą stroną noża i kroję w mniejsze cząstki, które bez problemu zmieszczą się w słoiku. Możecie do cukru użyć 3 lasek, ale według mnie używa się go przy pieczeniu w tak niewielkich ilościach, że warto wtłoczyć do niego jak najwięcej smaku. Pokrojone laski i wydobyte z nich ziarenka przekładam do półlitrowego słoika. Zasypuję je 400 g drobnego białego cukru, szczelnie zamykam i mocno potrząsam, żeby wanilia rozprowadziła się równo w naczyniu. Tak przygotowany cukier odstawiam na około 2 tygodnie. W tym czasie cukier powinien przejąć cały smak i aromat wanilii. Warto kilka razy przemieszać zawartość naczynia, żeby uniknąć zbrylenia cukru. Jeśli jednak do tego dojdzie, nie ma się co przejmować i wystarczy rozbić grudki łyżeczką. Po 2 tygodniach można już spokojnie używać cukru do wszelkiego rodzaju deserów i wypieków. Mój ostatni sposób na wanilię to domowa pasta waniliowa. W tym przypadku 10 lasek wanilii przygotowuję podobnie jak przy robieniu cukru. Rozcinam je na pół na prawie całej długości, wyjmuję z nich ziarenka tępą stroną noża i kroję w kilka krótszych kawałków. Tak przygotowaną wanilię przekładam do kielicha blendera ręcznego. Równie dobrze sprawdzi się też młynek do kawy lub inne urządzenie zdolne do rozdrobnienia wanilii, które macie pod ręką. Do naczynia dodaję 260 g miodu i 50 g 40% alkoholu. Zawartość kielicha blenduję, aż laski wanilii będą całkowicie posiekane. Zamiast miodu możecie użyć np. syropu z agawy lub przygotować prosty syrop ze 100 g cukru i 250 ml wody. Po zblendowaniu wszystkiego na gładką masę, pastę przelewam przez drobne sitko do wyparzonego słoika. Płyn przecieram za pomocą silikonowej szpatułki, dzięki czemu na sitku pozostaną wszelkie włókna i pozostałości lasek wanilii. Tak przygotowanej pasty można używać od razu lub przechowywać ją w chłodnym miejscu nawet do 6 miesięcy. Gwarantuję Wam jednak, że będziecie jej używać absolutnie do wszystkiego. Sami widzieliście, że nie ma w tym nic trudnego. Nasze 3 proste waniliowe przyprawy są gotowe do użycia. Można zabierać się za pieczenie. I już! Bardzo prosta sprawa. Jeśli chodzi o pastę, jej największą zaletą oprócz smaku i aromatu jest to, że można z niej korzystać od razu. Cukier jest banalnie prosty do przygotowania, a ekstrakt musi co prawda chwilę postać, ale dodatkowo broni się tym, że wanilię można wykorzystać drugi raz.
Sami zdecydujcie, czy Wam się to opłaca. Według mnie, jeśli lubicie piec, jak najbardziej. Dajcie znać, czy przepisy Wam się spodobały. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!